אדוני ושמחי בציון כי הנני בא ושכנתי בתוכך נאום אדוני ונילאו רואים רבים אל אדוני ביום ההוא והיו לי לעם ושכנתי בתוכך וידעת כי אדוני סבאות שלחן אלייך, ונחל אדוני את יהודה חלקו על אדמת הקודש ובחר עוד בירושלים. אז כל בשר מפני אדוני, כי נעור ממעון קודשו. ויראני את יהושע הכהן הגדול עומד לפני מלאך אדוני והשטן עומד על ימינו לשטנו ויאמר אדוני אל השטן יראר אדוני בך השטן ויראר אדוני בך יראר אדוני בך השטן ויראר אדוני בך הבוחר בירושלים הלא זה עוד מוסלמש ויהושע היה לבוש ברדים סועים ועומד לפני המלאך ויען ויאמר אל העומדים לפניו למור הסיר והברדים הסועים מעליו ויאמר אליו ראה העברתי מעליך עונך ועל בשעותיך מה לעשות ואומר ישימו סניף טהור על ראשו וישימו הסניף הטהור על ראשו וילבישו בגדים ומלאך אדוני עומד ויעד מלאך אדוני בהושע לאמור כה אמר אדוני סבאות אם בדרכי תלך ואם את משמרתי תשמור ורמת את הדין את ביתי ורם תשמור את חסירי ונתתי לך מהליכים בין העומדים האלה שהמענה יהושע הכהן הגדול אתה וריח היושבים לפניך כי אנשי מופת המה כי נניבה מביא את עבדי סמח כי הנה האבן שנתתי לפני יהושע על אבן אחת שבעה עיניים הנני מפתח פיתוחה נאום אדוני סבאות ומשתי את עוון הארץ ההיא ביום אחד ביום ההוא נאום אדוני סבאות תקראו איש לרעהו אל תחת גפן ואל תחת עינה וישוב המלאך הדובר בי ויראני כי איש אשר יעור משנתו ויאמר אליי מה אתה רואה ואומר ראיתי עיני מנורת זהב כולה מגולה על ראשה ושבעה נרותיה עליה שבעה ושבעה מוסקות לנרות
אשר על ראשה, ושניים זיתים עליה, אחד ממין הגולה, ואחד על שמאלה, ואען ואומר אל המלאך, הדובר בי לאמור, מה אלה אדוני? ויען המלאך הדובר בי ויאמר אלי, הלא ידעת מה הם האלה? ואומר לו אדוני, ויען ויאמר אלי לאמור, זה דבר אדוני אל זרובבל לאמור, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר אדוני צבאות, מעתה הר הגדול לפני זרובבל למישור, ועושית האבן הראשה תשוות, חן חן לה גואלנו אדוני צבאות, שמו קדוש ישראל.